Dobry, rozpomnili, bowiem mu tak, chodzą do Ślązoków i do mieszkańców Śląska, tego wierchniego. Twardoch, taki pisarz polskojęzyczny, ale Ślązok, padł, że mamy się zajmować sobą. Dać się już spokój z tymi ze Warszawy, bo na nich nie mamy co liczyć. Bez to powiem tak. Nie musimy na nich liczyć, ja na nich nie liczę, nie rachuję. Ja już od zowdy, od polu lot, a można i duży, robię wszystko, co umiem, aby Śląsk i Ślązoki byli podmiotem. Rozbimy z kolegami ze Ślązoków razem, z kamratami, takie comiesięczne Pyskowa, albo jakby to powiedzieć, rajcujemy na tematy śląskie, na tematy, które nas bolą. Najbliższe takie rajcowanie będzie w hotelu Batory przy stadionie Ruchu Chorzów. To jest sztreka, się nazywa, Bojowników o Wolność i Demokrację w Chorzowie. Dyskurs na temat prawdy, co to jest prawda i kiedy prawda może być użyto przeciwko prawdzie. I zaproszę was wszystkich na ten tref. To jest 8 tego miesiąca, czyli listopada, o ćwierci na 6 już na pewno będzie coś pójdę. Bo my o pół, pamiętajcie się, 17:30, 5:30, będą we dwóch językach, bo zaproszą nie ino Ślązoków, ale i nie Ślązoków. Ćwierci na 6 to już pójdę. To już wszyscy będziemy siedzieć, dyskutować, pić tej i obejrzymy i nagrywać, zaś to puszczymy potem w internecie. No to już do 8 listopada. To na razie.